Mugambire tuzitirize owa Jeffrey abyame mpora atashiisha eshuuka z'abandi. Niwe mutahirirwa. Ego ego taata eh, ninza kumugambira. Ekindi nooshwa ngu ainemu ogwa tututututu Oguki? ogw'okureesa. Nangwa ogw'okureesa kwonka. Kabangizire ngu ab'enjaga nibo barikurya munonga kanaatiina. Obuze ni bwingi kwonka niinyija kubugamba mwaheza kubwereebera. Ni bingi ebiriyo nibyija. Tikyayongyera aha by'enjugano. Hariyo ebiriyo nibyija bingi ebi otakareebire. Nanka we! Reka aija kuhabura ahu oraamutware kuraara. Kare fine. Nja kumugambira. Madi! Madina! Ija tureebe. Okatandika ryari kweta maama eiziina? Tarangire ngu ntamweta mukyara. Reeba niiwe wayangire ngu ntakweta mukyara. Gambira omwana oku baraabyame we n'iba. Kwonka na naamuhanira egi mirire tiyo. Mugyende muze kubyama omu kishengye ky'abagyenyi. Iwe tihariyo nk'akokurya switi tukabona kubyama. Weza ize tuze kubi. Kwonka kandi mwana wangye egi mirire Tete nayo. omuntu wawe mugire muze kubereka imurabyama. Tuze kubyama. Mukwe, mukwe we. Nanga ntumisiriza amarindazi. Nanda amandazi. Mwana wawe. Nashika butarasheshekana. Hona ka n'eshaaha za kafuuhu. N'eshaaha za kafuuhu waaza kutuma erindazi n'ery'okutamba embe n'eryawe ry'okurya. Karwara arisazi nanga bwa muhogo. Mwana wangye egyo mirire nayo tiyo. Yetwara. Karwara arisazi muzeeyi. Arisazi n'inyota ziine mugyende mubyame. Tutarya gesiti. Reka mbatware baze kureba weza imuka mushiki wangye. Wayenda omureka aze kwenda erindazi embwa zimurye. Nyowe byantama n'okuntama. Noyeza ngu muko wa nanka atungire obuzibu omu nanka nombiise zaara. Abo kubinga Kazenga yatarira aze kumutwara. Twara omwana abyame. Mwana wangye mukwe. Erindazi reka kuryemanyiza ngu ndiine ebishaju bibi. Hati nimbashabira abaana bangye mubyame gye mugire ebirooto birungi. Amiina. Amiina. Mukama abarinde. Amiina. Kuburasheesha aho ntube nturebe ku twakubaasa kugira kandi ku twayongyeraho. Amiina maama. Ngamaze kugura engizo naabe. Kare kare. Muko wangye. Aho yirebe nk'omwana. Tuze kunaaba. Nkazaara abaishiki aba. Hati ku aize ori omwojo naabona omwana w'omwojo. Mazima. Omushiki wangye. Niwe tugire bingi. Maama. Ekikuru tahi omuhuumurize. Twendeze abarongo shwara. Byabaho. Ekyo tikiine nshonga. Nindeeba ngu byabitaruma. Ako nakaana. Kare maama. Ku ndaabeire naakora bitakushemeza mwanangye. Onsaasire nk'oku waakusaasira nyoko. Muraare gye. Tukwa. Mama iroko. Torwa munyamasuku ngaawore. Kayani. Kwonka kankugambira amazima Eddy. Ntakabyamire ezo ntushenye z'okunaga. Ekyokwiya we waaya nokukora kikyo kyona nikyo. Okurya kubi, okiiba esimu ya mukashwento. Esimu niiwe nangishitamiire. Warakurya Eddy, manya kekikuruka kumanya omuze nanakugira nti kurokura kakafa. Emize yawe yoona ningimanya, ningimanya from A up to Z. Tibarikukuntebeza. Kwonka shi ekikukunyiizya n'okukwata akamere kakuribwa akaana k'emyezi ebiri kaba komahereza omuntu w'emyaka 3 na 3. Hati nka oshi waanu mutega embeba. Bwa buryo butongwa embeba yaryo okakyeneefa. Turi n'otumere niki? Okumanya ngu ori omusiru. Bakugize ngu banshemiize ngu narya Warya munonga ebyangye nimbakamara. n'ebyawe. Wagaruka ngu warya n'ebya taata. Ishonyi wenka nakambagura ryaho nawe ninkazuromboka. Kwonka Eric mbe ntakumanya aga Ruhanga ngu noobaasa kumpemura omu mafura. Shi nakwemura ki? Kara kamere otakari nkankinga na bushanuko. Ori mundise nzo wanyu ndi omu bukwe. Aha n'owanyu ninkora ki? We n'amara garyaganywire. No kwata kamere mbwene kara kankarenzya hafu. Manya ngu otayaya otayaya. Nanga nko tunu 10 tunka Hati noorya akahunga noorya hafu yoona. Bisho mukakota kurya otyo nk'ekifiire kobe nooba noonyesherekamu. Araisha ninza kubambura. Ijuka ngu ninkumanyaho bingi obutebe bw'abantu tukabusiga omu tubukingiriine. Ekyo tinkuza kukusherekyerera. Tukasiga obutebe bw'abantu tubukingiriine twasiga enshaho z'abakazi na Muntu kurara Mazima. Ebikugwabyo n'ebiki? Mwana, mwana, mwana. Ebikugwabyo n'ebiki ebyo? Ubutangambira ngu narara n'ekanzu. Obwo wayenda ngu tushabe. N'eki? Tambuka tankyereza. Habaho ki? Habaho ki? Tukuri kukomesa oya mukiyungu. Kuri muitekero. Embeba nizikwimusa. Iwe. Roko roko. Tukabyama kwakuba yuke. Omushaija akaza kumara omushaija Noza kunkurura omukono gutyo. Baza okora ekikusana biragaruka. Satukyende. Roko gyende nyowe nanya. Indukiye. Nobi, hari muntu ki? Hari muntu ki? Hari muntu ki? Sabe ki mu itekero ryanjye? Hari muntu ki? Hari muntu ki? Ninkureba. Ninkureba. Ninkureba manyana. Ebi nembeba nishoki. Bishoryoka. Akte! Dakwe! Naza kumanga omukazi natera. Naza kumanga omukazi natera. Dakwe! Nakubambure. Namutera. Namutera abi. Nagwereze. Namuhonda. Nagweriruke. Nobi, noza kurebeka ndakare. Noza kumanga omukazi natera. Warashimazwa nk'omuntu naraba nkahi. Kwemerera kiza mu itekero ryanjye. Namushiza namugambira nti hurira ekintu yayanga. Mwana kamashasha ni mushiza ki? Atakwasa kuyimuka kiza kandebe. Mashukuru yanyita. Eh? Haza gambira ba. Yamawe yamawe. Ubatera omwana wanje se banyata. Mwana! Yamawe. Ashikangandariza omukwe. Kyaza kugira ngu twine abashubu mu nju omu. Nkabatinisa. Ai babe, kandi hunamire. Konka kandi eki n'eki. Eh? Bagira ngo omukazi mazaara yimuka ekiro nirukanga n'abashuma. Konka kandi ekishaija kyangye nekifa amatama. Nangwa togira oti kankurata omukazi. Obakuse nagona. Mushikuru yanyihamu amaisho. Konka mushaija wayirukanga niwe oriiruke. Oragambira ab'owaanyu. Ha! Mbwenu baana bange. Nimpurira nshemereirwe. Amashemererwa ni mingi nubwo bimwe bitagenzire genda munonga ebyenvuga n'ebinganirire niwe mwana. Ebyo mbyija kwa. Ebyo byona aza nanka mwana wanje. Reka gakwekoma emikono n'ebyabayayi. Ebi bari kugira ngu bongere eno bongere eno. Mwami. Ati. Mbwenu ogyezire wankora kubi. Imwe baana mureke mbatebeze. N'okugira nyangira kubiyimusya. Reka mbagambire mbatebeze kindebere kiro eki. Baana muryo bari omushaija nkwasire nakunaruha emikono. Abaana bangye nyowe nyoko bakanshobera. Konka nawe wampuriire. Mutire! Mutire! Kotere kabohe. Ngitire! Nakuro gisiri. Kandi himanya ahari nawe nacura. N'ekishaara nayegamba. Mwabeje kunshendekereza. Mukyala wange ubwo muzo gwosigize togwo bukyekezi nkakubinga. Wona! Uwo muntu naza omu kiyungu ata okamutera iwe notera omushaija. Mama reka tutahe. Reka tutahe. Bitu mwana wanje. Mwana wanje. Ayi! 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 Aturagarwire. Akahendeka. Ngwe yanje buzire nange entama. Nibapisa byoya. Oya, nyowe nimanye mbibaze n'okutambuka. Muko. Katugende. Kona himwana wanje nubwo je. No basa kuba ni. Noja ngutakabo. Takabo. Kanze kushesha shanga he. Kora bo biroriwe. Kora bo biroriwe. Reka kuhemura obundi, reka kuhemura obundi. Mama ntuura. Reka tumuhemure. Mama ntuura nimanya tingarukayo nabwe. Na nindondo ko aragende nimanya ngu yagenda. Omushaija wangye n'omushuma. N'omushuma? N'omutinkugarukayo amanya. Hakireetiire ki kikabahe? Niwe ayimutsire kurya emere. Ankole Actors yaba nekukibwaho Mukama nayamba health drink. Kyakunywa kya murembe era bw'okinywa tusigala kyekimu. Nehi.